АллахӀ Дала хьарам динчух шен бӀаьрг Ӏалашбар. Ялсамане чу вахар бахьанашех цхьа бахьана ду иза, жоьжахатех кӀелхьарвала бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Вайна ялсамане еза, оццул лакхара даржанаш деза вайна, жоьжахатех кхоьруш ду-кх вай, иншааллахӀ. ТӀаккха кху хьадисо ладугӀу вай. АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь шайн жоьжахате цӀе, жоьжахатин цӀарах ша ларбина кхоъ бӀаьрг бу аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху бӀаьрг бу те, бӀаьрг аьлча, лууш верг, и бӀаьрг берг ву-кх, и лай ву-кх. Хьалхара бӀаьрг АллахӀ Делах кхоьруш билгӀина хила болуш болу бӀаьрг. ШолгӀаниг бусалба нах ларбеш, Делан некъа тӀехь ха дина хила болуш болу бӀаьрг. КхоалгӀаниг АллахӀ Дала хьарам динчух шен ларбина хила болуш болу бӀаьрг, оцу кхаьнна АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазап хьакхадалийтур ма дац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатех лардойла вай, сийлахь.